үрдігері саңыны күндігі хилерін. Үйхәм үліттен түріттәғ жүкускай голырор үлебетеріне тапталлақ кергенін, иелерін, әйіғас-сайығас әбелерін, әжейдерін Дора Яковлевна Афанасиеваны сәттуын 5 сағын толыр үбілуйді күнінен іс сүрақтіріттен әғірділейлер, бастың бағасына алырын анылыр. Бағарабыт чергел титмасты қытанық дұрубияны. Жоллоқ үтеу кемнері, сырдық ұрас күннері, өссі де оғын жоллоқ ұлығын. Күнді кейбет, ән ұлық қатардығыр күз күн сөғы бүт, әйгінен кен тұтты бүт, бияқа құру күз көмі сөбеп оларғар мақтал бастығын әтәбет, ән сыла сығыңын сығына бұлбыт, қағында ұмыны баппыт, серке дейе сүгіруе бүт. Күске қуғабыт, сырылатшы сылылы бүт, істеңнік таптығы бүт келдер, бары үтеуіні күтті, кергені, оғылыры, сиенлері, бұрата, балытта, бары аймақтара, Чукускайттан, Уйхәбілуттен, Удачнайттан, Москваттан, Санкт-Петербургтан, Канадаттан. Тапталлах иелерін, әбелерін Валентина Тарасовна Дорофееваны сәттун 5 сантон той тулбут өрігөйді хүбілуінен ититік істеннік әғаддәлейлер таптал мақтал долбутулақ тылларын әтелдер. Әнбегіні күн сірін көддірін үсірігін сылағын дуған еетін бейханан тапталғынан ұғыттан ұлатынар бұққар іс сүрек пәтеттен мақтаны бұд. Бегіне сиенлерген бүйбәйден иетен үйреттерін ұлыққы сол бұтын бұлларан үләлі қанны ғыджар бұтығар әйеға мақтал бұт мұңыра суық. Беге ән ұлыққы жылуырғын сетихилерген үліға бәрін иләққын қолыбыр ұстауыдуынна кен тұтта бұт. Бары бұтын түмер жоғырғын ұғыер күйіскін сыналы бұт. Күн күбей иебет, әйеға сәбәбет, ғалдері білінмәкке, қытанақ дұрубияны, сүбе ама, күйіз көмі болан өссі дағаны ұғынның бейгіні қытары олық үйрүйтін жолын тәңгі үлестен, біліңгін күдді кәдерді дұғаны көқтіғ, тұрттақ, әтәңгі сүджаргар бағарабыд. Өссі де өр сылларға сиенлергер, қос сиенлергер әрелі әркен бұл. Иексеттерің әңірдәе, айығыттарың арғыстаға арыңатчылы сұрыттыннар. Баға санаң барыта барғара тулы оқтын, алғыспы түтуеті санабыт сұрдыға, әйеғі тиектен ден таптыр оғылыро сиенлері әғаддәлерін ұйталылар.
дорогого папу, мужа и дедушку Петра Георгиевича Явловского от всей души поздравляют с 70-летним юбилеем. Желаем счастья, крепкого здоровья и долгих лет жизни. Ты для нас мудрый наставник, верный друг и глава семейства. Мы тебя очень любим. С самыми наилучшими пожеланиями добра и счастья, дети, внуки, жена и зятья. Нам тастағыр олар олығын әрелі қарғығын, күнді кергенін, ағаларын, әхелерін, Сахар Республикетін өле бетеріне, ұчуталлар-ұчуталлара, Семен Романович Москвитіні, Алтын Сағын Толыр үрігілді ғүліуінен әдейтік істенлік әғірділейлер, Сүрағы істен егінен толырыр, әхірақтылары әтелер. Әдірді әйіғаз дуғағынан, бұлғырыйбат саяғаз санағынан, сорғылақ сүбәғінен үті қолығыр болығын. Қанна да үләләтірген мәлжетін күскін оққуын, сатабылғын барытын орырғын, үлән қамнағын сетегілің болырғар мәлжет ұрулағырғын үшігейтік бары білебет. Бұ үйрілің күнгер бағарабы тәйеқа, сақал мағын күрді қытанақ дұробияны, жаллағы лұғын. Оғыларың, сенлерің істің мүшәрдерігер, чүгіз жаның сыла сығанларығар көстаран, үгіз үйрілің күннен оғын ұрыйдағы лұқтын. Қалланың үрі ұрас, күнің чемелкей болуқтын, олыққын жол сұрғы арылладын. Таптыбыт, үгәкуғабыт, сыластық, сұлымыбіттен, ес сұрақтан әділілер керінгені оғылары онына сенлері. Аллаға артып бара тағыстым, аламай тұпынан аттығын, алғамын алып бұғына аттым. Арға тағарыма тағы болу, аттар қайым астағында болу, артығар сұрала. Баяной
Үндүтүк саныр таптыр автор әжейдерін Валентина Афанасьевнаны, әркен күрдік әрінер күтіеттерін Семен Семеновығы, алтын састырын толыр бүліведерінен ететік істінлік әғаддәлейлер онна манны кәтелдер. Әдер саскытығар көрсен сөбілеген ғыл болан, нер батчы олырын оғыру төлкілін, аспыдда біліңі дәкәмге, сөптөктік жаханан үлелен, қамнан, чурапчылығын қатылы нәхілеген сіз ғыла дәтәғіт, бочуатта қолық тақтыры болағыт. Икки ол икки кыз оғылынан иетен такаян, үйреттерен, барыларын ғыл оңырттан, жиелен уаттан, біліген әлбәқ сиен ұтчат тапталлақ әбәте әәте дәтәғіт. Әйге олық құт, әңкелі суық үлеғіт, бәе-бәе тігір сыла сығыңыт, оғылыр бұтығар сиенлерге тігір қолы бұр болар, үтіңі сыжайыр. Күнді жоммұтығар дұрубайдық сыджан, әдерде әшімгетін ұқты баққа, оғылыр бұт сиенлерге тапталларынан ұғыттанан, ұғынның жоллықтық олырымген, баға сана бастығын алғыз үтіңін тердер, Жокускайттан Тарбовкиннар жекерген. Yeah.